Mi magu, vi havas taskon kaj vi devas fari ĝin. La tasko povas esti ajna afero. Ekzemple iri al superbazaro, voki iun por entevui, fari ion por lernejo aŭ por oficeejo. Sed la tasko estas eble malfacila. la tasko estas eble malsimpla. Eble vi neniam faris la taskon kaj vi ne scias bone kiel fari ĝin. Kaj vi timas ekhavi problemon, kie vi estus blokita je la realigado de la tasko. Sed plejofte, la problemo ne estas la tasko, sed via menso. Vi timas la taskon kaj vi ne komencas ĝin. kvankam vi bezonas fari ĝin. tio estas tiom domaĝa. Eble fari la taskon estas agrable. La ĉefa afero, kiun multaj homoj faras, estas, Ne fari tion, cion ili devas fari. Cai ofte, la problemo, cefe, estas nur «comensi». Post iom fari, oni rapide rimarkas che la tasco ne estas tion malclara, che gi ne estas tion malfacila, che gi ne estas tion timiga. Post «comensi», aferoi nur pli facilijas. Do, kiel «comensi»? Bultai homoi diras «just do it», Simple faru ĝin, sen doni konkretajn konsilojn. Mi donos al vi konkretajn konsilojn. Do jen: Unue aŭ skultu muzikon, aŭ faru alian aferon kiu bezonas nur parton de via atento. Muziko helpas ne tro pensi pri la tasko mem, ĉar ĝi okupas iomete la cerbon. Kelkaj homoj de kuraĝas komenci taskon, ĉar ili trovas la taskon timida. Sed: se ili malpli pensas pri la tasko pro la muziko, ili malpli timos kaj havos pli gratan chanson komenci. Due, zorgu que es sou kiom eble plej facile fari la unuan pason de via tasko. Vi devas fari ĉion porqueè komenci labori estu plei facile. Ekzemple: Cu vi devas ligi librobron, metu la librobron videblan apud vi. Fortu la aferojn kiuj povus ditri vin, kiel ludojn, telefonojn kaj rubaĵon ĝenerale. Alia ekzemplo: Ĉuu al vi devas voki iun? Serĉu la telefonnumeron, aldonu ĝin al rekontakoj. Tiel, kiam vi havus kuraĝon por voki, vi bezonos premi nur unu butonon. Kaj metu paperon kaj skribilon apud via telefono. Trie. Uzu temilon. Se vi pensas ke la tasko estas malagrabla, faru tion. Aktivigu temmilon por post kvin minutoj, kaj komencu labori. Post kvin minutoj la tempomiilo sonoros kaj vi povos ĉesi labori pri la tasko. Per la tempomlo, vi pensos: “Ho, oh, mi suferos nur dum kvin minutoj. Kaj per tiu pensmaniero, vi havos pli grandan ŝancon komenci la taskon. Vi minutoj verŝajne ne estas sufiĉa por fini la taskon, sed tio ne gravas. La plej grava afero estas komenci. Post la kvin minutoj estas granda ŝanco, ke vi volos daŭrigi labori iom pli. Kaj eble ankoraŭ iom pli, kaj ankoraŭ iom pli, kaj sen rimarki tion, vi laboris dum horo, kaj la tasko estas finita. Se la tasko ne estas finita vi povas daŭrigi ĝin morgaŭ. Kaj tiel, tago post tago vi malpli tis komenci la taskon, ĉar vi pli bone scias kiel plenumi ĝin. Kvar. kvalico estas rezulto de kvanto. Multaj homoj timas fari ion ĉar ili timas ne fari bonkvalitan laboron. La laboro povas esti skribaĵo por lernejo, retmesaĝo aŭ artikolo. Tiuj homoj estas paralizitaj pro perfektemo. Ili timas fari ion kio estus malpli bona ol tio kion ili volas fari. Kontraŭ tiu timo memoru: Kvalito estas rezulto de kvanto. Se oni faras sufiĉe da io, iom de tio kion oni faras estas sufiĉe bona. Mi skribis multe da artikoloj, sed mi publikigis nur trionon de ili La trionon kiun mi konsideras sufiĉe bona. Do produku kaj poste selektu. skribaĉu kaj poste plibonigu. Tiel mi faras por la skriptoj de ĉi tiuj videoj. Mi skribas ilin rapide kaj ĉiam kiam mi relegas ilin aŭ tradukas ilin, mi plibonigas ilin iomete. Kvalito estas ja rezulto de kvanto. Tio estas la sola maniero kiel tio funkcias. Tio ankaŭ estas kiel oni sertiĝas. Tial multaj homoj diras: “Smple faru ĝin. Ĉar estas la ago kiu gravas, ne la rezulto. Se vi ankoraŭ ne komencis taskon, la rezulto ne gravas. Vi fokusiĝu pri komenci. Do, aktivigu kap-aŭskultilojn? Preigu vian laborablon, cae shaltu tempo milon, cae ec, iu pli ofte vi faros tiel, des pli ofte vi shatos fari vian tascoin, kai shatos la resultoin el ili. Gio estas pli agrabla cae tranquila, ciam onine faras la tascon haste, char onia tendis la lastan momenton.